Kei te tōtara wāhi rua ngā whakaaro o ngā rangatira ā-iwi e pā ana ki te pire takutai moana hou. I mau ake ētahi o rātou i a mātou inākuanei. Kai te titiro mātou ki ngā ture e hangaia nei e tēnei kāwanatanga mō te takutai moana. Me te mataku hoki ka puta mai, ehara nō te Māori te takutai moana, nō te katoa o Aotearoa. Kua mataku mātou kai pērātia anō te wai. Nā wai, nā wai, nā wai rā i hoatu te mana ki te, ki te Karauna kia mahia pērā rawa. Ka riro ā-whenua atu, hoki ā-whenua mai. Nā, ko te takutai moana, ā, whakahokia mai ki a mātou. Mā mātou hei whiriwhiri me pēhea te tūtuki te wāhanga ki ngā ngā iwi katoa e noho ana i roto o Niu Tīreni.